Baik, masalah kuburan, ya, kuburan sejauh yang kami ketahui wallahu alam, tidak ada kuburan itu yang dibenarkan untuk di keramik, di tembok. Kenapa? Karena ada nas larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam athar yang sahih dari para sahabat dikatakan bahwasanya nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an yubnal qabr. Nabi melarang untuk membangun kuburan. Wa yunawwir fihi, diberikan cahaya, diberikan lampu, dan wa an yujassas, dan dijadikan kuburan itu sesuatu yang diukir. Jadi Nabi melarang awak tak boleh membangun kuburan saja bertuju di tembok, atau tak boleh awak bagi penerang lampu, dan tak boleh awak jadikan sebab diukir-ukir, diberikan tulisan-tulisan tertentu. Ikut kuburan datangnya dari Nabi, Pak. Makanya hukum asal kuburan tu Bapak Ibu dikuburkan di dengan bentuk gundukan yang sederhana. Tak ada perlu awak bangun tu. Kalau awak cari kuburan di negara awak kan dia beragam dah, Pak. Temboknya lah, keramiknya lah, mejanya lah, bahkan ada yang tak jarang tu dikasih dikasih penutup ke lampu. Ini perbuatan ini adalah perbuatan yang baru dalam agama awak. Nabi cuba cari, Pak. Nabi asal kuburan beliau kan tak seperti yang kini dah. Asal kuburan beliau dulu adalah sederhana, hanya gundukan kecil. Gundukan kecil tak mau dikini dah. Bagus sampai terjadi kuburan Nabi dibangun seperti itu, dia harus ditutup. Kenapa? Karena kuburan Nabi itu pernah akan dijadikan sasaran untuk dicuri. Mayat beliau ingin dicuri oleh musuh-musuh Islam. Makanya harus dijadikan dibangun atau dijadikan sebagai untuk menjaga agar mayat beliau tidak dicuri oleh musuh-musuh Islam. Namun hukum asal kuburan tidak boleh dibangun, tak boleh ditagaan. Wah, cari payah umpama kado yang umrah, Pak. Cu cari kuburan yang di Baqi' tu di Madinah. Tak ada semuanya sama. Padahal Nabi kubur di sini dari zaman sahabat dulu, Pak. Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, sahabat-sahabat besar lainnya dikubur di Baqi'. Nabi sallallahu alaihi wasallam sering ke Baqi' sebelum meninggal dunia, mengucapkan salam kepada sahabat-sahabat Nabi Baqi'. Dari dahulu itu, Pak, sampai kini tak satu pun kuburan yang dibuat keramik. Tak satu pun, Pak. Maka dari itu, kalau bisa awak kuburan awak kaum muslimin harus awak sesuaikan dengan konsep anan ada dalam agama awak. Nabi tidak menganjurkan awak untuk membangun, maka tidak boleh dibangun. Tak boleh dibangun. Cukup atau baca deh, kuburan itu cukup gundukan saja, Pak. Digunduk seketek, agi batu untuk sebagai panando. Iya, agi batu sebagai panando. Ambo di Qatar kemarin baru meninggal ayah daripada raja nang kini, si Raja Tamim. Bara kayunya tu, Pak. Ayah raja nak meninggal, kuburannya dikuburkan di pertengahan kuburan kaum muslimin, di mana tidak ada perbedaan kuburan beliau dengan kuburan orang lain. Tidak ada perbedaannya, Pak. Digundukkan tanah, dikasih hapus ketek di muka, di depan, semacam batu bata yang dibuat, itu saja. Tak lo diukir nama itu Raja Qatar yang kesekian, tak ada. Sederhana orang beribadah di sana, sederhana orang melakukan syariat di sana. Beda je negara awak. Negara awak kadang bangunlah inilah dan itu. Cuba lihat, seakan-akan tak ada bedanya kuburan orang Islam dan kuburan orang Cina. Tak ada beda sekilas. Maka dari itu, kalau ada kuburan, tak perlu kita bangun-bangun lagi. Cukup awak yang diajarkan dek Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang dilakukan oleh para sahabat. Nah, itu yang pertama, Pak. Wallahu a'lam. Silakan, Pak. Ya. Masalah tabur bunga di kuburan. Iya. Tabur bunga di kuburan, sebenarnya Bapak Ibu, semua konsep agama awak lah lengkap diajar di dalam syariat awak. Tak ada nak luput, tak ada nan tinggal. Anan kawak kerajaan kuat lah lengkap diajar di dalam sumber agama awak. Itu dari Al-Quran ada, dalam petunjuk Nabi, dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya ku saja nak ikut kerajaan tu, ia perlu awak mencari. Awak pulangan kerajaan aku, ia le ada perbuatan di kerajaan Nabi. Terkhusus dalam aturan beragama. Masalah kuburan, ditabur penaburan bunga di kuburan, tidak kita temukan riwayat ini dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan, apakah tidak ada orang yang meninggal di zaman Nabi? Ada tidak keluarga Nabi yang meninggal ketika masa beliau masih hidup? Banyak. Khadijah bintu Khuwailid meninggal di masa Nabi masih hidup.
Anak-anak beliau seperti Ruqayyah, Ummu Kulthum dan yang lainnya meninggal di masa Nabi masih hidup. Tapi tidak ditemukan Nabi riwayat beliau menaburkan bunga, menyiram air. Ya kan ada negara apa ya? Menyiram air Yasin namanya. Air Yasin. Tidak ditemukan riwayat itu. Maka dari itu kalau Nabi tidak melakukannya, hendaklah kita tidak lakukan. Adapun riwayat menunjukkan Nabi pernah meletakkan pelepah kurma yang masih basah. Ini kata para ulama adalah bentuk perbuatan khusus untuk Nabi. Bapak Nabi meletak pelepah kurma yang masih basah di sini. Kata Nabi SAW, aku mendengar sungguh penghuni kubur ini sedang diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sebabnya diazab? Di antaranya adalah yang satu suka menggibah dan yang satu lagi tidak hati-hati atau tidak bersuci ketika dia kencing. Kemudian Nabi meletakkan pelepah kurma yang basah. Tujuannya berharap kepada Allah, mudah-mudahan pelepahku keselamanya masih basah, azab dikurangi, diringankan azab intinya. Nah, kalau ada orang nak mengkiaskan, memberikan analogi dengan perbuatan Nabi, itu analoginya analogi yang salah. Bab itu, karena Nabi mengetahui perkara gaib dengan wahyu. Kini pertanyaan awak, le tahu awak? Le tahu awak nanti jadi dalam kubur? Tak tahu dah awak dan Nabi dah. Maka tak boleh kita kiaskan demikian. Maka dari itu menabur kuburan, menyiram air, menabur bunga, ini tidak ada contoh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam.